Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Main no goríba, iín bana Pakistánor siyasot no, duniyabi siyasot loi milaiyadde. Kaháni añárar gín, Bangladecór gín, Indiyar gín, sára duniyar gín beggín asé er bútore. Kessú bái ainde no buzíle no buzít faribá, no dekíle no dekít faribá, añára dekí. Buijjó né? Iín tulí de hono añára Pakistán zitibólla, Pakistánor Imran Khan zitibólla no báiye, saiyó. Iín kaháni bicí boro. Óto ene duniyar mazé duwá kéla. Uggúa kéla e félar sátor mazé ekku kélat itará hono Prime Minister no accíl híyattot, kéyal goijjó. Hondila kéla itarár gín ehón Prime Minister boni, mui tuáñrare yían hoibálla aiccóm de. Saiyó mui activities no. Iín onora beggínotte demak asé, onora beggíne lot faiba. Kéyal goijjó. Tóile duniyar uore Amerikanor siyasot super siyasot, óre siyasot no, duniyare óccu gorer hénkoi. Há, sóiyi, bilkul sóiyi. Lekin tar siyasotor mazé manúic more beci modot gore, kéyal goijjó. Amerikanor siyasot manúic beca beci more, democracy lla guzore, luwa kuañri lla guzore, manúic beca beci more. Lekin te nize baze hono ekkán ham gorí diye de nai. Beci hotornak mamela ibá. Iín hotornak mamela siyasot. Kéyal goijjó. Tóile duniyar uore híndila gorí hoikkán dec borbad gorí félaiye. Hoikkán dec borbad ói zaigói baade yó. Tarfore Amerikane duniyar mazé óccu goittó sar, óccu gorí economic, siwari, hár dec loi talukat, tar hotár bútore, tar hotár uore táke fán. Tóile duniyai ehón edún manúic mori baade yó, ehón Pakistane hoiyé fán, 400 drone hamla goijjíl hoódde. Buijjó né, 400 drone hamla gorí baade yó bout Prime Minister guzori giyé goi. Ítara siyasotore bodoli félaiye, besa kina óiye. Ibár mazé Amerikan hoódde dec yían, Pakistan hoódde dec yían Amerikanor modde hono dec uddá no. Yá baade yó ettór ekkán India. Kéyal goijjó. Ettór ekkán India. Híyan Allah kala engori kucíc no gorér. Hoité faro né? Duniyar mazé ettór Indiare, world or mazé, United Nation or mazé zai singua gorí Indiare marim buli hoi hoiyé íba honnúa? Indiar razaye hoiyé de no hono? Ar ki marim buli hoi cókti dahái de no hono, bol dahái de no? No. Híyan kiyór karone? Siyasot tún goijjé de. Kiyólla tar decor mazé asé. Te no dóra. Te hókor uore mari zaibo, gorí zaibo, ede yían United Nation or mazé elan goijjé de, duniyar monti, mane Imran Khane. Are Indiare. Tore Indiar monti ekkán dec, Pakistan hoódde natin, hono decor nomuna uddá no. Tóile kiyólla tarfore Pakistan hoódde yíanore Amerikanotte engori kiyá lager? Engori kiyá lager? Aijja Pakistanor bútore fosad ódde, iín kiyór fosad? Iín beggín opposite party. Iíne Amerikanore absolutely not hoi de yíanor zoriya opposite party ókkolore zeduggúa doulot diya forok, zeduggúa tula diya forok, zeduggúa political siyasot diya forok, beggín di Imran Khanore bodoli félto saádde. Híya baade yó Imran Khane Amerikar torofottí Imran Khanore lamai no faribó de yían hoiyó fare. Te dec yían eri no dibó de, fissá no zaibó de yían hoiyó faijjé. Iín bicí danger bái, iín siyasot. Kiyólla? Há? Tóile keéngorí hoi fare? Ítara ekkán bái super power dec saladde, duniya saladde. Hár demak hoddúr, hátti hoddúr, siyasot hoddúr uddá foóñsibar hoddúr takot asé. kessútti ostoror tagol, kessútti siyasor zasé felainor tagol, kessú politikelor zasé tiyorir tagol, kessú zasé prime minister ókkol ek ek híndilla ókkol duniyar mazé thíkito no de. Buijjó né? Híndilla onora hoi faro, monti beca beci dec ókkol ma giyé goi. Tóile ehón Imran Khan uri 3 bosóror bútore ze kéla ba kélaiyé duniyait, ekku kéla, buijjó né? Dangori mabola mosibot hore uri giyé, Ukraine mazé uri giyé. Híyan Amerikar dil bíri no accíl, honikka dil bíri no accíl, Ukraine dil bíri no accíl, Raciaye Ukraine hámla goribo de yían. Tai né? Dangori mabola ere zottor mazé acanok mazé zasé mizal ókkol mari diyé, Raciaye bazi giyé. Mara diyar sáte sáte Amerikar telifón goijjé Pakistanot. Telifón gorí Imran Khanore mataiyé. Imran Khan zai chief minister, defence minister, janab Bajwa sábore bore hoiyé. Ezazot maiggé saiyó. Rusor mazé zaibolla ezazot diyé. Rusot giyé. Zai clear gorí ziyán gorá fore, ziyán hoibar asé, yían hoi de aiccé. Hédin Amerikane hoódde, mui Pakistanor sáñte asóm, Pakistane añárar sáñte dibo buli añí acá gorír. Rusor mazé gileyó, héen hoiyá de zasé. Online or mazé lekíyo diyé, paper o diyé, telifóne yó hotá hoiyé. Yá baade yó giya Imran Khane hoódde, ziyán Ukraine loi fosad óiye, yían moi loi honó taluk nái. Mor sewer or babote, mor pipeline or babote, mor gas or line or babote mui Ruse mataile mottú za foribó. Héen zuab diyé. Ehóno zuab diyé endilla, kéyal goijjó, imply. Political no? Tóile duniyar mazé Imran Khan uri zibá Amerikar dol thore siyasot kélaiyé, Amerikane duniya bore beci thore siyasot kélaiyé. Beci modot goijjé, beci dec ókkol hótom goijjé, beci manúic ókkol moijjé. Kéla híba tin ar tin sá kéla Imran Khane kélaiyé duniyait. Onora sukut dehón no zane, ar mui sukut dehón, mor tarik gorer modde no, kéyal goijjó. Híndilla gorí kélaiyé. Kélar mazé, acanok mazé, Ukraine mazé zettó mazé mabela ói giyé goi, last mazé duniya bore asé, zedún Kiristan asé, itara begi highlight ói giyé. Ettór mabela ken ói gil goi. Ukraine te hótom gorí felaiyé mari. Tóile Ruse ki hoó? Hótom gorí felaiyum, tozza gorí felaiyum, siri felaiyum sak gorí. Tóile ibá plan har? Onora buzí faron né? Zani faron né? Kéla hone kélaiyé de ibá? Sina, Rus. Buijjó né? Tarfore asé Korea, Iran, Pakistan. Ín dec ín beggín ere bútore. Turkiyó asé. Turkiyó, tarfore yó asé, nator bútore fúañti táke de. Buijjó né? Tarfore hoó zasé kélai cúru gorí diyé. Tóile nato diya fúlot fori giyói, onora suke dehór. Biyóic bana félaiye sak gorí. Tóile Amerikar ttu zedún dolar diya fore, zedún modot diya fore, zedún nator force diya fore, edún beggín Ukraine mazé diyé. Tarfore yó Amerikar ekkán super power, Raciyar kéla mane rakí no farer ekot. Tóile siyasot ki ór? Hoi fare te. Te hoi fare? Siyasot hálle hótom óibo de yián, siyasot hálle nizam óibo de yián. Tarfore zettór modde Imran Khanore manai no farer, decor modde cúru gorí di. Decor modde cúru gorí di, Imran Khan hoódde koume zolsar modde dawot diyé, opposite party re dawot diyé. Dawot zettót diyé, opposite party ókkole ki hoó? Amerikanore support no goré de, Imran Khane yián hoó hotá, tui kiyólla Amerikanore support no gorós, yián hoó hotá. Te ite hoódde añár dec honikar gulam no. Yián kiyólla hoór hobar no? Kiyólla Imran Khanor bútore siyasot ekkán uddá nai. Amerikanor bútore ekkán uddá ham gorí no de. Ekkán uddá gorí no de. Buijjó né? Afganistanor mabela gorí no de, Palestinor mabela gorí no de, Kacmiror mabela gorí no de. Yá tok hoilé Rohingyar bútore gorí no de. Tóile mabela Ukraine mazé mabela ói baade Rohingyalla genocide elan goijjé de. Ere dóñr biyaram asé bái. Ín mui agbari báfom, ore ehóno báfom, ín mui hoiyó faro. Dóñr biyaram asé, ín uri aibó de tóile Amerikanar montri asé, elan goijjé de. Tarfore yó Amerikane boro boro miliyan miliyan tiañ hosta gorí Pakistanor átot loito sar. Ehé, ite no mane Imran Khane. Kiyólla? Ite dolotor laloc wala no. Ite dolot loi besa no za de yián Amerikarottú foisala niye giyé. Ótoi ne? Tóile ehón kanunor mazé, ehón berazi kanun óire no din, more dómki di de dec ínore. More dómki di de dec ínore. Main no goríba murubbi ókkol, kessú hotá ín hoó zar, ín hoó foredde. More dómki di de dec ínore. Ze maincé decór opposite party bútore asé de Pakistanor mazé. Íne mozak goijjé buli hoi. Sabut nama haré deháiye goi, beggín sabut gorí dibo ehón. Dómki hone di diya. Ótoi ne, dóra háiye. Te Imran Khane buli, ehón, atin itsa asé Amerikane, Imran Khane hoiyé de siyasot ín ekkán uda gorí no de. Gorí no de ra itiye duniyar mazé dunguri kélai, saf gorí beder bila gorí félaiye. Tóile Ukraine mazé to hamla ói giyé goi, halas. Diya kulot fori giyé. Tóile dolar ate coktiye natuye bolden ne giya hárer ne? Na hárer. Tóile edda hoti Sina, edda hoti Rus, edda hoti Iran, mane edda hoti Korea, mane edda hoti Turki, mane tóile Pakistane dunguri ze kélaba kélaiye, maze Indiaye soitanbazi adde ferwanbazi beggín gorer, aitto lobbor gorer. Tóile har zoriya gorer? Amerikanar zoriya. Hín beggín hoi fare. Tóile Amerikanar zeto zoriya gorer, itiyo zit bazai. Koumore átot loi dec Pakistanore dókcok Amerikanottú niyala félai adde asé, hono decor gulam no buli hoi clear gorí félai. Buijjó né? Tóile ziín dómki diyé hín Amerikanottú dómki diyé. Dómki diyé de híbar mazé Chief Minister, Navy Minister, tar baade Defence Minister, mane General beggín mataiye, matai mitinor mazé. Kombole sabut dahái. Sabut dahái, yíanor mazé clear goijjé. Yíanor mazé ki clear goijjé hoilé, Pakistanore dómki no. Pakistanor uzu suk tuli saá de ítare, ódotte ódot zuab diya zaibo. Ódotte ódot zuab diya zaibo de yían. Pakistan honikar gulam no, enga zuab diyé. Toi ite hamottí lamon no, hamor hotá bad do. Óine? Gura koum, opposite party ne naki Pakistanor, naki Pakistanor Prime Minister ore koume banai de ne? Atim bút gora bole atim bút gorim. Toi mui hamottí lamin di banai, mui ham eri din di banai, toi mui NRO honikare no dim. Toi istefa no dim. Buijjó né? Tóile ehón opposite party, opposite party clear gorí félaiye. Honikare no manibo en goddé. Honikare no manibo. Mane, tali mali goille, Chief Minister, Defence Minister, Navy Minister, gura Pakistanor Prime Minister ore dómki diye no, gura koumore dómki diye en goddé. Dómki hín sabut nama niyalai, koumore monti dahái, clear gorí boyan goijjé. Hono kuro nai, hono kessú nai, hono bicaro nai, hono kessú nai buli clear goijjé. Hér bútore amar tual tual goille mottor sesai beggúnor gola milibo. Toi yían kiyólla hoiyé de? Ze dece dómki der, hé dece tore zuab diya foribo, hoóde ziyán hare, mane tani tani gola milibo diri. Ín buza foribo kanunot. Tarfore, mui ar ekká hotá hom, fúno, cúndor gorí, tóile Pakistanor siyasot. Añárar loi udda taluk goré, Bangladec loi taluk goré, no de kiyólla fare. Imran Khan tákile, Khan zodi asé tóile, añára attí, añárar dawotte asé de dec doddorar, hoi faro né tuáñra? Doddorar saf gorí niyala milibo. Beci bafer, añárar dawotte asé de dec yíane. Ó saidde doraró. Buijjó né? Ó tirotte dorar. Kiyólla? Hé dec añárattú, añárar dahottú asé de dec yián, pablik, gura Indiyar ducmon. Gura Indiyar ducmon. Tóile Indiya moksud óilde ki? Indiyare hótom gorí felor. Ere moksud óilde Indiyare hótom gorí felor. Tóile ehón Amerikattú hoódde, dómki di baade yó, onora ere fúniba mui tuli diyum, mui homodde hotá noó. Hé baade yó, Amerikattú ein Pakistanore ein gorí kiyá lager? Hondilla gorí lager? Fot dóri no faredde. Mui hoitó zamodde fot dóri no faredde tamiyanot. Kiyólla? Demak political kéla beci hóraf Imran Khanor íba. Hoi faijjé de. Otirikto hóraf. Toi ar Rusa de Sinaye hoi faijjé. Beci amakain foisa dolot di Imran Khanor siyasotore duniyar mazé boila far diyan. Sáf gorí hoi fare. Kiyólla asé de uwá tagot. Tagot asé de. Buijjó né? Híya baade yó engori kiyólla kucíc gorér. Tarfore Amerikane hoódde ki, añára Pakistanore honódin hóraf no hoiyúm. Pakistanor fúañti ehóno así, zindigi bór así, fúañti así. Toi Pakistane hoódde ki, tor fúañti añárar nái buli hoódde noó to. Lekin ín no óibo ar. Ín no solibó. Tóile Imran Khan siyasot zodi, Imran Khanor siyasot zodi táke de óile, buijjó né? Duniyar mazé doñr doñr issue ókkol uri aiyér. Kéla ibár mazé doñr doñr issue ókkol uri aiyér uwá. Mabala hótara. Kiyólla? Beci golot gorí félaiye duniyar mazé. Botirikto golot gorí félaiye. Ín Ruse maredde, ín ente zobinolla de Ukraine merilla maredde no, hánnak maredde no ín. Ato ene? Ín hánnak maredde no. Sáf gorí super power tagot hoddúr asé, hoddúr asé buli hoi, héngori séng goredde. Onora buzí faribá, zani faribá, séng goredde. Buijjó né? Mizal séng gorí dahár, Sinaye séng gorí dahár, Ukrainere mari dahár. Hér mazé mazé Turkiye, honíkka zeto mazé kessú gorí no fare, Turkiye tarforó dunú decoré milai, yiánore homaitó saádde. Larái homaitó saádde. Hér bútore Ukrainere moza aintó saádde. Rusor bútore golai. Udattí maranor gán asé, mari félaiye. Tóile Ukraine íte buzí faijjé de ki, more hone ki gorí faribá de no faribá de zinis yián na thútok goi, felana tok goi. Mor dec adde mor kom hótom ói zaibói. Itará kessú gorí dibo de hér nái. Tóile dolaror tagot atte, fosor tagot atte, natur tagot hoóde zinis yián hárer né. Híndilla kelaiya. Ar tai né? No hárer uwá. Buijjó né? Tóile óde óde musolmanottú góli ze hono mikká zagar mazé cán gorí diya foré. Buijjó né? Óde óde musolman lage. Tóile mui buzúm de ki? Ricu, Imran Khanor bútore asé de ricu hín, zodi uite zetukkún kobul no há furon gorí dibálla, hé zetukkún kobul no há, etukkún ite razi no óibo. Hone Imran Khan. Hámaká Kacmir niyala diya foribó. Moksud yián, noóile Indiyare fana foribó ite. Moksud yián ar nái. Hé kéla híba Ukraine foóñiccé. Buijjó né? Tóile ya Imran Khan tákile añárar dahottí asé de ziran dec, ziran decor siyasot beci báfite gom. Beci báfite gom de. Onora hoité faron né? Beca beci báfite gom kiyólla? Rusa de Sinaye Pakistane sibi dóribo. Onno baban, pabili gore. Bout tilla opposite party asé. Buijjó né? Tóile yián ziran dece hoiyó faijjé. Óisaito doraró. Hoiyó faijjé. Toi hétolla siyasot beca beci kélar, otirikto kélar báiyain. Buijjó né? Toi hétolla báiyain, kessú hotár mazé asé mani, woi faicá gorí hoó za. Ín muúntu óde óiye, beci bák zasé kúla hala gorí hoó no za. Kiyólla nam dóri no fare ehón thaimor mazé. Tóile ehón só, hon prime ministerore foicá di, dómki di, kessú zasé, ar ekkán decóre zasé, héndilla gorí prime minister ókkolor opposite partyr manúic ókkol banai, endilla ham ókkol gorér hoódde zinis yián gom gorí luwai rile. Híyanor uore zasé cimpiyan gorí zaim buli hoódde zasé montri. Ek ek tarik ókkol beggín tuli ainno. Ere no dibo, háram no dibo ere. Faní gorí bili sak gorí. Ibe made. Sari wasi dec. Buijjó né? Wasi dec, 57 dec, ai gono gono mitin or made mataile kiyólla mitin gore gai de. In hoi baijje, itara kela bad diyan, wasi, Imran Khan ore. Keliyar hoi faijje in, keliyar kela bad di. Buijjó né? Ekkán ekkán duniyar made kanun, bisar, ummoti muttahidar made musolmanor dec hámaká táa foribo. E ham yián goródde ítara. Buijjó né? Ham yián goródde. Sirif bana kuffaror dec ókkol asé, ummoti muttahidar made asé, hísab goríbolla adalotor made raikké hoódde zinis yián honódin lakai no goríbo hoódde zinis yián ere bútore asé maabula. Assalamu alaikum.